Glava druga. Na straži svojoj stadoh i stajah na kuli i motrah da vidim šta će mi reći i šta bih odgovorio onome koji me koraše. I odgovori mi Gospod i reče, piši utvaru i da bude razgovjetno na pločama da se lako čita. Jer će još biti utvara do određenoga vremena i govorit će šta će biti do pošlijetka i neće slagati. Ako oklijeva, čeka je, jer će za cijelo doći i neće odocniti. Gle ko se ponosi, njegova duša nije prava u njemu, a pravednik će od vjere svoje živ biti. A kako vino vara, tak je čovjek ohol. Niti ostaje u stanu, jer raširuje duh svoj kao grob i kao smrt je koja se ne može nasititi i zbira k sebi sve narode i skuplja k sebi sva plemena. Neće li ga svi oni uzeti u priču i u zagonetke i reći, teško onom koji umnožava što nije njegovo, dokle će i koji trpa nase gusto blato. Neće li najedanput ustati oni koji će te gristi i neće li se probuditi oni koji će te rastrzati i kojima ćeš biti grabež? Što si ti oplijenio mnoge narode, tebe će oplijeniti sav ostatak od naroda za krv ljudsku i za nasilje učinjeno zemlji, gradu i svima koji žive u njemu. Teško onome koji se lakomi, nagadan dobitak kući svojoj, da postavi gnjezdo svoje na visokom mjestu i sačuva se od zla. Smislio si sramotu kući svojoj, da zatreš mnoge narode i ogriješio si se o svoju dušu. Jer će kamen iz zida vikati i čvor iz drveta svjedočiće. Teško onome koji gradi grad krvlju i osniva grad nepravdom. Gle, nije li od Gospoda nad vojskama da ljudi rade za oganj i narodi se trude ni zašto? Jer će se zemlja napuniti poznanja slave Gospodnje kao što je more puno vode. Teško onome koji poji bližnjega svojega, dodaje mijeh svoj da bi ga opojio i gledao mu golotinju. Nasitit ćeš se sramote mjesto slave, pij i ti i otkrij golotinju svoju. Doći će k tebi čaša u desnici Gospodnjoj i bljuvotina će sramna biti na slavi tvojoj. Jer nasilje učinjeno Libanu pokriće te i pustoš među zvjerjem koja ga je plašila za krv ljudsku i nasilje učinjeno zemlji, gradu i svima koji žive u njemu. Šta pomaže rezan lik što ga izreza umjetnik njegov? Šta liven lik i učitelj laži, te se umjetnik uzda u djelo svoje gradeći njeme i dole? Teško onome koji govori drvetu, preni se, i njemu kamenu, probudi se. Hoće li on učiti? Eto, obložen je zlatom i srebrom, a nema duha u njemu. A Gospod je u svetoj crkvi svojoj, muči pred njim sva zemljo.